Вай устаз, Дала къайле цӀа йойла цунна, Хьаьжа, Дала къайле цӀа йойла цунна, баланаш, баккхий баланаш лайна цо. Бусулба дин карладоккхуш, бусулба дин марзо нехан дегнаш дӀаетташ, Дела хьахор, царна нах кечбеш, гӀиллакхаца нах денбеш, оцу тайпана къахьегна цо. ТӀаккха Несаре а вахана, динна, гӀалгӀай къоме ийман диллийтина цо, цунна хаза хилла йолуш йолу Ӏанарца, цунна беркате хилла долуш долчу куьйгаца, динна къам ислам дин чу деана. ТӀаккха цхьана дийнахь Седа ара а яьлла, шен кертахь дезарш деш йолуш, Хьаьжас, Дала къайле цӀа йойла цунна, гӀийла узун бира бара, ша ламаз дина шен черта тӀехь хиъна Ӏаш волуш, керахь 100 суьлхьа а долуш, иштта Дела хьахош Ӏаш волуш, марша Седа яӀ, элира бара цо. Вай цӀенна го бина болуш болу, кхо де-буьйса даьллачул тӀаьхьа го бийр болуш болу сийна-салти шен ца го аьлла хетий хьуна, Седа? Вай цӀен тӀе хӀоьттина болуш болу балин богӀам шен ца го аьлла хетий хьуна, Седа? Аьлла, цо гӀийла узун бира бара. Хьуьйла арахь шен дезар далуш йолуш йолу, тӀаккха Седа и гӀийла узам шен лерехь хьа а кхетта, вон хила охьаяхара бохура. МаӀа, хьуьйла меллашхьа волуш волу маӀа, маӀиг ша хиъна Ӏаччара, маӀа, элира бара Хьаьжас, Дала къайле цӀа йойла цунна. Вай, тӀаккха, хьан устаз цӀен гондахь го бийр болуш болу кхо де-буьйса даьлча, тӀаккха кхозза го а лаьцна го бийр болуш болу сийна-салти ца го аьлла хетий хьуна, маӀа, шена? Хьан устаз цӀен тӀе богӀуш болу бале богӀам ца го аьлла хетий хьуна? КхозлагӀа январехь стигала доьдуш долуш долу олхазар шелон даха а ца луш, араваьллачу стаг арахь а ца латталуш, оцу тайпана шело чӀагӀъеллачу дийнахьа буржалш тоьхна, Хьаьжа, Дала къайле цӀа йойла цунна, иза а цуьнан ваша Мовсар лаца а лаьцна дӀавигна-кх. Уьш дӀа а бигна, церан доьзалш махках а баьхна, цара баланаш а хьегна, хӀун бахьана долуш? Делан дин бахьана долуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьегна болу бала хьегна-кх цара. Хьалха эвлаяаша шайна хьалакхалла хӀума йоцуш, шайш биссинчу дийнахь баккхий бебора боху уьш. Сен баккхий бебаш хилла уьш? Я АллахӀ, везан Дела, тахана Делан элчанах, Ӏалайхиссалам, тарвелла-кх ша олий. ХӀунда элча, Ӏалайхиссалам, цунна а йогӀуш хилла и зама. Тахана цунах тарвелла-кх ша олуш хилла цара. Цундела уьш бицбан мегар дац.